No ta afgelopen maanden. E ta for di 2015 ku propio frakshon di AVP ta forma gobièrnu, ku 2015 a kuminsá e introdukshon di 25 florin. Dus pa korigí esei. Zonder de landsbijdrage en de additionele inkomsten heeft het bedrijf amper haar bedrijfsvoering, inclusief personeelskosten, kunnen bekostigen. Vanaf 1 januari 2020 zal het bedrijf maar 57 in rekening brengen voor het ophalen en verwerken van huishoudelijk afval per ophaalpunt. Hoe is het bedrijf voornemens om haar bedrijfsvoering, inclusief personeelskosten, te bekostigen? Esei ta eksaktamente, señor presidente, loke mi a kaba di splika un ratu pasá. E kombinashon, ora bo wak mes, e 10 florin ku 5 florin, no ta den e mesun ratio ku e gastunan ku mi a menshoná anteriormente di porsentahe di presupuesto di Serlimar. Pero di kon e ta verschil, pasobra nos a sinti ku parti di loke ta trata verwerking, ta wòrdu inkorporá i ta yuda e siudadanonan wòrdu kubrí dor di e kobransa ku ta bai na parti komersial i na parti di turistanan tambe. I a base di esei, a hasi e verdeling diferente na loke presupuesto ta duna, bahando e preshon riba pueblo pa loke ta trata e verwerking i poniendo esei riba turista i komersio aki na Aruba pa yuda pa parti di verwerking. E turista ni komersio no ta paga pa parti di ophaal. Esei ta wòrdu reglá kaba via tipping fee i tipping fee no a kambia, lei ku no ta mishi ku tipping fee, tipping fee ta keda eksaktamente loke ta na momentonan aki kaba. 3. Naar aanleiding van het onderhavig ontwerp wordt de afvalstoffenheffing voor Serlimar klanten door Serlimar geabsorbeerd. Wat is uw zienswijze hierover? Nou, mi mes ripití atrobe. Naar aanleiding van het onderhavig ontwerp wordt de afvalstoffenheffing voor Serlimar klanten door Serlimar geabsorbeerd. Esaki no ta klopt. Dus manera mi a splika un ratu pasá, esei no ta e kaso. E lei aki no ta kambia e komposishon di preis. E lei aki ta kontinuá ku mesun dos komponentenan ku e lei anterior kaba tabata tin, kaminda bo tin e parti di afval i e parti di ophaal i tur dos tabata hinká den preis i tur dos ta keda hinká den preis na e momentonan aki. Ku no tin kuestion ku pa Serlimar dor ku ta di gobièrnu e nan no tin ku kobra, anto pa otro kompania si, esei no ta berdat, señor presidente. Den e diskushon pa esaki, señor presidente, 25 florin no a wòrdu gezuig for di dede, señor presidente. E 25 florin a bin a base di e proposishon di Serlimar pa kobra e suma aki a base di dos komponentenan ei. Ku otro kompanianan ta kobra mesun 25 florin, señor presidente, lo ta bon pa sa kon e komponentenan ta serka otro kompania. Pasobra si Serlimar ta bisa hopi duidelijk, tende 25 florin mi mester repartí den ophaal i verwerking. Pasobra m'a skucha den komunidat komo si fuera ku tambe 17,50 riba tur e miembronan i klientenan di Serlimar, esei no ta berdat, e ta inkluí, semper e tabata inkluí, no awe, pasobra den lei anterior kaba e verrekening ei di dos komponentenan tabata den. Dus si tin mas kompania ta kobra 25 florin òf 35 florin òf 15 florin, nan mester splika e ora kon e komponente ta di nan ku si ta djis rekohé sushi.